Tere! Ma räägin teile täna sellest, kas küberruum on kuri või kuivõrd kuri ta on meie tavalise eluga võrreldes. Et mis need uued tehnoloogiad meile kaasa toovad, et ma ei räägi küll nii pikast perspektiivist, kui see eelmine jutt oli 100 aastat, et minu jutt jääb siia 10 aasta piire. Ja algatuseks tooksin mõisted ja hakkaksin ajalust peale, et millega me tegeleme, mis asi see küberruum on ja mis seal ümberingi on. Siis kõige tähtsam asi, mis on, kui me küberruumist räägime, on ikkagi ühiskond. See infoühiskond, kus me elame. Ja küberruum on lihtsalt see keskkond, kus see infoühiskond elab. Ehk siis olulised ei ole need arvutid ja võrgud, need on üksnes vahendid, et küberruum moodustab üks ühise keskkonna. Ja seal on ka inimeste vahelised suhted, et kindlasti see tehnoloogia need suhted mõjutab. Ja mis meid selle kaitsmise juures huvitab, ongi mitte nüüd arvutite kaitsmine, vaid nende protsesside kaitsmine, mis meil ühiskonnas toimuvad. Et need käiksid õigesti ja et kui kunagi vaadata ka, et kuidas meil siis see andmeturve arenes, siis kõigepealt hakati kaitsma infosüsteeme. Noh, leiti, et infosüsteemis toimuvad protsessid on vaja kuidagi tagada. Siis leiti, et infosüsteemide vahel liiguvad andmed ja tegelikult oleks mõistlik neid kaitsta. Need andmed, mis seda informatsioone siis kujutavad. Ja noh, lõpuks on jõutud sinnamaane, et see protsessikaitsmine on see kõige olulisem asi ja protsessid koosnevad siis mingisugust tükkidest, mille vahel on mingid liidesed ja neid liidesed kutsutakse siis teenusteks. Ehk siis see infoühiskond ja teenustühiskond on noh, minu jaoks on sama. Ja kui me vaatame, et kuidas meil ühiskond laguneb, siis täna oleme me seisus, kus me oleme ehitanud endale tehiskeskkonnad, mida siis kutsutakse kriitiliseks infrastruktuuriks. Ja seda me oleme teinud läbi ajaloo ja meie sõltuvus on sellest kasvanud. Täna oleme me umbes selles seisus, et meie sõltuvus sellest infrastruktuurist on umbes 3 päeva. Ehk siis, kui midagi selle infrastruktuuriga tõsist juhtub, noh, näiteks elekter läheb ära või midagi sellist, siis alguses esimesed 3 päeva ei juhtu väga palju. Noh, juhtub, jamasid on, aga ühiskond isenesest lagunema ei hakka. 3. päeval hakkab lagunema. Kus te selles veenduda võite? On see, et kui lähete koju, teete külmkapukse lahti, vaatate sisse, palju teil seal toitu on, siis kui te just ei ole tudeng, siis tõenäoliselt on teil 3 päevaks süüa. No. Siis tahaksin rääkida ka sellest Eestis, eks ole, et noh, mida me nagu teha võiksime ja mis me sellest küberruumist võiksime saada, et mis me mõtleme. Et vaatame korraks kaarti. Ja on selge, et me elame Euroopas. Euroopa kokkuvõetuna on maailma kõige suurem majandus. Inimeste arv on kuskil Ameerika ja Hiina vahepeal. Et tegelikult see võimalus ja see koht elamiseks on päris hea. Ja see tuleks nagu enda eestlist ära kasutada, et Eestis ka hea elada oleks. Kui me nüüd kaarti vaatame, siis logistilist oleme selgelt ääremaa. Et seda logistikat saab paremaks teha ja noh, kindlasti peakski tegema, et noh, sellised projektid nagu meil siin Rail Baltic ja mis tagavad meie sellist logistilist julgeolekud, et nendega kindlasti peab edasi minema. Aga see meie Euroopas elamise hind võrreldes keskkohaga jääbki kalliks. Mis tähendab seda, eks ole, et me võime valida alternatiivse tee ja selle sama küberi abil teha need kaugused enda jaoks lühemaks. Et küberruumis oleme me kõik sama kaugel. Ehk siis, noh, mida me teha võiksime, on see, et hakata ehitama küber Euroopast. Siis nagu noor Eesti kunagi rääkis, eks ole, et jääge meestastega, saame eurooplasteks. Et nüüd on selle visiooni jaoks tehnilised vahendid ka olemas. Ja noh, seda ei saaks teha üksinda, et oleks nagu mõistlik, et kui me valime kellegi kaasaseks, et siis neil peaks olema sama probleem. Ja noh, vaatame jälle kaarti, et kes meist Euroopa keskpunktist veel kaugemal on soomlased. Et sellega me oleme peale hakanud, et me oleme Eesti ja Soome vahel hakanud riike kokku panema. Ja täna räägime sellest, et kuidas see juhtuda võiks.
Ja noh, loomulikult, et kui me seda teeme, eks ole käedi, siis tegelikult kasu tuleb sellest tervele Euroopale, et me peaksime oma panuse sellesse Euroopa ehitamisse kindlasti anna. Aga lähme vaatame edasi ka, siis jõuame nagu selle kuritegevuse juurde ja vaatame ühte väiksemat mudelit. Ja vaatame Sillamäed. Terve kirde Eesti on väga ilus koht. Et seal on 30 kilometri kaugusel merimets ja järv, väga suur järv. Ja noh, viimasel on see asi nagu nii kaugele ka läinud, et nad on endale mäed ehitanud. Vanasti on mägesed ei olnud. Aga ja Sillamäe kohana, teise maailmasajal oli Sillamäe selline koht, kus hoiti punaarmeed kinni 8 kuud. Tänu sellele sai Soome endale palju paremad läbirääkimistingimused, kuidas ta iseseisvuse üle nagu läbirääkimise pidada. Et võib-olla need sinimägede lahingud, eks ole, on üks, noh, selle üks mõju on see, et Soome oli peale teist maailmasõda iseseisev. Et sinna pandi hunnikus mehi magama, et noh, seda numbrit täpselt ei teata, et peaks olema kuskil 140 000 juures. Et seal oli hästi palju rauda ja nüüd seda läbi sai, siis tehti siis sinna üks linn, teadustegev linn ja üks tuntumaid asju, mida seal tehtud on siis fosforiidist tehti uraani ja sellest uraanist siis tehti esimene nõukogude aatompomm. Aga see ei ole selle jutu üles nagu väga oluline, et mis seal nagu juhtus, oluline on see, et selleks, et selle linna elama minna, pidid sa olema teaduste kandidaat. Sul pidid olema väga head tehnilised oskused, mis tähendab seda, et sinna konsentreerus hästi palju tarku inimesi, kelle tehnilised oskused olid väga head. Ja nüüd, mis siis nagu Nõukogude Liidu lagumise järgi juhtus, oli see, et järsku see sõjatööstuskompleks lagunes ära ja nendel inimestel ei olnud enam kohta, neil ei olnud enam tööd. Ja osad nendest siis kes sealt nagu pärit oli või kelle kultuur sealt pärit oli, osad neist leidsid interneti. Leidsid, et nende ja siis internetist teiste inimeste ära kasutamise. Ja nüüd kui vaadata ka, eks ole, et noh, miks nad seda tegid või kuidas, siis noh, kuritegevus on selgelt sotsiaalne nähtus. Ja ühe inimesega me rääkisime ka ja ta ei olnud veel vanglasse läinud. Ja siis me tegin talle äriplaani. Et kuule, et sul oleks nagu mõistlik elada nagu tavalise projekti juhina, eks ole, siis ta kahtles endaga programmeerimisoskustes. Samal ajal ta oli juba 60 megabaiti oli juba viiruse koodi kokku kirjutanud. Ta ütles, et ta ei oska programmeerida. Ja siis ma ütlesin, et aga menes projekti juhina tööle, eks ole, et noh, see, kuidas ta nagu suutis erinevaid inimesi omavahel koostööle panna, see oli nagu hämmastav. Et noh, mine tee midagi mõistlikku. Ja noh, lõpuks läks ikkagi vangi ja mis ta probleem oli? Oli see, et ta ei uskund, et ta suudab tavalises ühiskonnas elada. Et ta lihtsalt see eneseusk oli puudu. Ja noh, üldiselt kurjategijatel ongi kõikidel mingisugune isiksuse viga. Et kas nad siis reeglina mingisugune hirm või mingi häda, et miks nad sellele teele lähevad. Et see küber on lihtsalt vahend. Ja kui me vaatame nagu Sillamäe teist otsa, et kes sealt veel tulnud on, siis noh, kõigepealt need audese asutajad, eks ole, ja nüüd siis nagu hiljem ka sealt edasi läinud või need samad audese asutajad, kes nad siis edasi tegid, kes täna teevad maailma kõige paremaid kõlareid. Et noh, sealt pärit, noh, me ei saa kindlasti öelda nagu seda, eks ole, et sealt pärit kultuur on ainult halb, kindlasti seda mitte. Et seal on ehistatud ühiskond terves oma spektris. Ja kui te nagu pilti vaatate, siis see Sillamäe linn on nagu, noh, tõepoolest üks ilus koht. Ja vaatame edasi. Tänapäeva selline võistlus või mis meil siin maailmas toimub, on selgelt sivilisatsioonide vahel võistlus. Ja mis selle võistluse eesmärk on ehitada kõige paremini töötav kollektiivne aju? Noh, see on jälle vahend, noh, selles võistluses peale jäämiseks, aga see on see, mida me teeme. Ja kõige paremini töötav kollektiivne aju ei tähenda seda tingimata, et see peab olema kõige suurem. Ta peab kõige paremini töötama. Mis tähendab seda sama, eks ole, et me võime need sidemed, mis erinevate inimeste vahel, kes selles aju nagu moodustavad, töötavad, noh, võime kiiremini tööle panna ja võime paremini tööle panna. Ja on selge, eks ole, et kui me Eestis oleme üks väiksemaid riike maailmas, siis noh, ilmselt me seda teed peamegi minema. Kasutame seda ära, et see inimeste hulk, kes meil on vaja oma vahel koht suhtlema panna, et see on väike.
Ja kui me vaatame ka, et mida me siis masinatega teha saame või mis nagu masinad toovad, siis masinad toovad meile tegelikult kaks aspekti. Esimene on see, et me saame tõesti igale poole suhelda kõikide inimestega sõltumata sellest asukohast, saame enda sellesse kollektiivsesse ajusse valida inimesi igalt poolt. Ja teine asi, mis masinatega juhtub, on see, eks olega, et me kogu aeg, et me ei pea ära ootama seda, millal me nüüd mingisugune 30 või 40 aasta pärast suudame inimese ajumodel simuleerima hakata, vaid me juba täna kirjutame oma käitumist tarkvarasse. Me teeme masineid niimoodi, eks ole, et nad meie eest täidaksid sellised rutiinsed asja, mida me ise teha ei taha. Ja kus need ohud tulevad? Noh, esimene oht on sellest samast kaugsuhtlusest, eks ole, et kui suhtlus on kauge, eks ole, siis keegi võib sinna vahele segada. Noh, selle vastu on nagu turvameetodid olemas, kuidas me sellised asjadega hakkama saame. Ja ka selle käitumisega, selle meie käitumisega, et kui me nagu teeme masinad, mis meie eest käituvad ja mis tegelikult meid ennast väljendavad, siis on selge, et keegi teine võib meid ära kasutada ja panna meid siis enda tahtmise järgi niimoodi käituma, et me sellest midagi ei tea. Et noh, kus see väljapääs on, noh, kontrolliks on meil vaja igal juhul see kontrolli nagu ahel kinni panna, tagas side kuidagi organiseerida ja kui me ise selle infotulvaga, mis meil need masinad tekitavad, hakkama ei saa, eks ole, siis teha masinad, mis seda infot loeksid. Et noh, kontroll on kindlasti võimalik. Ja noh, mis see tähendab ongi see, eks ole, et mis seal eesmärk on see, eks, et me kontrollime oma kujutis siis võrgus. Ja küberruumis on need asjad või need kollektiivsed ajud, need moodustavad võrgustikud, need ei ole hierarhiad nagu meil tänapäeva või nagu need kõik tavalised institutsioonid on. Ja kuidagi me seal peame õppima selles keskkonnas elama ja selles hakkama saama. Mis nüüd teha võib on see, et me ütleme, eks ole, et see küberruum on paha ja kuri ja vastik ja lihtsalt ignoreerime seda. Et seda on nagu läbi aegade tehtud ka, eks ole, terakmungad on olemas ja inimesed on nagu sellised valikuid teinud, et nad lihtsalt ignoreerivad ülejäänud ühiskonda. Tänapäeval annab meil see kaugele nägemise võime, annab selle võimaluse, et me näeme asju, mis meid mõjutama hakkavad. Näeme pikemalt ette ja me saame nendega varem kohanema hakata. Nüüd kui me teeme selle valiku, eks ole, et me need asju ei vaata, siis jah, meil ei jää seda muljet, et maailm on nagu ümberingi mõjutab. Me saame aru lihtsalt, et noh, et keskkond kuidagi ümberingi muutub niimoodi, et meil selle üle kontrolli ei ole ja me ei tea sellest mitte midagi. Et kas inimesed sellised valikud teevad? Jah, teevad küll. Et me vaatseme seda digitaalset lõhet ka, et mis meil siin Eestis on. Päris palju on inimesi, kes ei kasuta elektroonilise teenuseid. Hakkasime uurima, mille see asi on. Et noh, pane sinna jõudu palju tahad ja sa ei saa neid lihtsalt interneti kuidagi. Ja tuleb välja, eks ole, et meil on Eestis umbes 230 000 inimest, kes ei kasuta üldse mingisugused teenuseid, kes lihtsalt ühiskonna teenuseid ei kasuta, kes elavad kuidagi oma külas ja mõned inimestega interakteeruvad, aga noh, riigiga nagu mingit tegemist ei tee. Ja noh, nendega ei olegi nagu mitte midagi ette võtta, eks ole, et kui inimesed on sellise otsuse teinud, et nad seda ümbritsevat maailma ignoreerivad, siis ei ole vahet, mis riistus on neile kätte annud. Ja mis ma tahaksin kokkuvõtteks öelda on see, et kübermaailm on täpselt sama kuri, kui meil see ühiskond kokku on, et see küberruum on lihtsalt peegeldus meie tavalisest ühiskonnast. Selle vahega küll, eks ole, et meil ühiskond arvestab sellest lapikumaailma probleemi ja tänu sellele on meil sellised logistilised piirangud, et see peegel, millest me ennast vaatame, et see ei ole sile, vaid et see on kumer, et ta võimendab mingit teistsugused asju, aga põhimõtteliselt on küberruum ikkagi meie enda peegeldus. Aitäh!